بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Биз Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джашауу хапарын алабыз да, Аллах айтса, шахид доктор Мухаммад Саид Рамадан аль-Бутыйни китабы, «Фикъху сира» деген китап, андан алабыз, Аллах айтса. Кетген дерсде сёлешгенибиз къурайшитлени Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа оноулары: кел, бир келишейик да, къайдам, ачха излей эсенг, ачханы джаяйыкъ да берейик. Тиширыула излей эсенг, тиширыула берейик. Тамада болгъу излей эсенг, тамада этейик, деп, талай тюрлю теджеген этелле бунга, тюрлю-тюрлю шартланы теджейле Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа ол затланы айтхандан сора, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам былагъа джууабы: бу не рысхы ючюн, не башчылыкъ этер ючюн, не кесине, къайдам, башына хайыр этер ючюн деп келмегени, Аллахдан буйрукъ болгъаны, эм да Аллахдан эсгертиучю, эм да келечи болгъанын айтханда, ол сагъатда не этелле? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа хыликке этерге излейле. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа айталла да: алай эсе, дейди, келтир бизге, биз не къая, былай ташлы, таулу джерде турабыз, кёресе да, дейди. Аллахдан тиле да, дейди, бу къаяланы ары къоратсын, дейди. Сора дагъыда Аллахдан тиле да, дейди, бизге кёгертсин былайын, дейди, Иракъдача, Шамдача болсун. Андан сора суула чыкъсынла, дейди, суу джюрюсюн, къара суула болсунла, баргъан суу болсун. Андан сора, дейди, сен Аллахха джууукъма деп айтаса да, сеннге да Аллах Тагъала, дейди, къаланы берсин, къалада алтын, ол бу болсун, деп айтыргъа, былай хыликке этерге излейле Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Аллахдан тиле да, дейди, кёкден бизге Аллах да, мёлекле да келип хапар айтсынла. Андан сора ахырат бар деп айтаса да, ахыратда да, дейди, ёлгенлерибиз сау болсун. Ичинде да Къусай ибн Килаб болсун. Къусай ибн Килаб, ол биз эм ышаннган адамыбыз ол эди. Алай айтады, ёлгенле хапар айтсала джетмейми сеннге, огъесе ёлген да сау болгъандан сора алдагъан этерик деп, мисал ючюн. Ол ёлгенле сау болгъан бла къалмайын, Къусай ибн Килаб да болсун ичлеринде, дейди. Ол хапар айтсанг, ийнанныкъбыз, дейди. Тура ёлгенни сау эт да. Андан сора кёп тюрлю затланы Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа айтхан сагъатда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: ол сиз айтхан затланы мен Аллахдан тилерик тюлме, дейди. Мен, дейди, сизге Аллахдан эсгертиучюме, дейди. Сора аны юсюнден да бир талай затны сёлешген эдик, андан чыкъгъан магъаналаны, Аллах айтса. Сора ахырында былай айталла: сеннге сёлешген Рахман аль-Ямама олду, дейди, Ямамадан неме, Рахман деп бир. Ол этеди сеннге, биз Рахманнга тынгыларыкъ тюлбюз деп алай айталла. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Рахманнга тюбегенди деп да, ол адамгъа, былай айтхан адамгъа тюбегенди деп да, джокъду келген тарихде алай айтылгъан зат. Не да болсун, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа кеслери айтхан ётмегенде, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны этген ишин селекеге чыгъарыргъа излейле. Айтыргъа, этген иши бош затды, бизни алдагъан этеди, ётюрюкдю, андан юренеди, мындан юренеди деп, ол джаны нени излей эсе кёрюрге, аны юсюнде ётюрюкчю, тюз адамны юсюнде джаны нени кёрюрге излесе, аны сёлешген къылыгъы бар, сёз ючюн, этмеген затын да айтхан этелле. Ол себепден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ол затланы айтхандан сора, быланы сёзлерин къабыл этилмейин, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам былагъа айтхан сёзлерине ийилмегенлей, Аллахдан келген буйрукъдан башха мен джукъ этмейме деп, аны ангылатхандан сора, ол сагъатда быланы айтхан сёзлери не болады? Мындан ары джаулукъду арабызда деп алай айталла. Айтыргъа, Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа, эм да ызындан келгенлеге къолубуздан не келсе, не тюрлю зат келе эсе да, аманлыкъны барысын этерикбиз деп алай айталла Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Энди былагъа киририбизни аллы бла, ол кетген дерсде сёлешген сагъатыбызда эсигизде эсе, эс бёлюрге керек болгъан зат не затды? Быланы ол сёлешгенлери, орусча айтсакъ, предложениялары, то есть сделка, орусча айтсакъ, сделка этерге излегенле Файгъамбарыбыз алейхиссалам бла, оноу кенгеш, къарачайча айтсакъ да, аллай бир оноугъа келирге излегенле была. Оноугъа келир ючюн да бир талай шартны теджегенле Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа. Аланы ичинде неди? Рысхы излей эсенг, рысхы джаяйыкъ да берейик дегенле Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа. Ичибизде эм бай сени этейик дейле. мюлк излеб келиб, башчы болургъа излеген эсенг, башчы этейик, дегенле. Сенсиз биз оноу этмезбиз, дейле. Этген, излеген затынг да, дейди, чакъыргъан затынг да, тиширыуланы кёзюнг къараб эте эсе, эм чырайлыбызны алайыкъ, сайлайыкъ да сеннге берейик, дегенди. Алай болгъанлыкъгъа, дейди, бу ишинги тохтат, дейди. Биз, дейди, бизни асыры тереннге кийирип бара тураса, дейди. Сен джанлы болуп бир къауумла бизни ташларыбызгъа, агъачларыбызгъа къуллукъ этген, путларыбызгъа, ма айталла. Алай айтып боллукъ тюлдю деп, былай айталла. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ол затланы Аллахдан, мен сизни рысхыгъызны алырыкъ ючюн келмегенме, дейди да. Мен, дейди, сизге тамада болур ючюн деп келмегенме. Неда байлыгъыгъызны, бийлигигизни сыйырыргъа деп келмегенме, дейди. Мен сизге эсгертиучюме, дейди. Ол сиз теджеген затла керекли джерим болуп келмейме, дейди. Аны ючюн тюлдю мен этген затым, деп алай айтады. Андан сора ол болмагъанда не этелле? Сёз ючюн, сделка болса, алайды да, сёз ючюн, алай бир не болса, эм биринчи максимальный, орусча айтсакъ, условияны айтылынады да, сора максимальный условияда тынаргъа унамаса, аны ичинден кеслерине бегирек келишген дагъыда бир затны айтыргъа излейле. Нек десенг, арада бир затха келишир ючюн. Амма ислам алай ишленнген, джамагъат. Ислам, иман куфр бла келишаллыкъ тюлдю. Айтыргъа, адамны джюрегинде иман да, кяфырлыкъ да болгъа мадар джокъду. Бир кюн кяфыр болуп, экинчи кюн муслиман болгъа мадар болмайды. Не муслиман болады, не кяфыр болады адам джюреги. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа айталла, алай эсе, дейди, кел, дейди, ол сагъатда сени Аллахынга биз бир джыл къуллукъ этейик, сен да бизни Аллахыбызгъа бир джыл къуллукъ эт, дейди. Тюзлюк болсун, дейди. Сен джартысы, бир джылны сеникиге къуллукъ этейик, бир джылны да сен бизникиге къуллукъ этерсе десе, ол сагъатда Аллах Тагъала Къуранда аятны тюшюреди: «Къул я айюхал кафирун», ахырына дери. Айт, дейди, эй кяфырла, мен къуллукъ этмейме сиз къуллукъ этгеннге, сиз да къуллукъ этмейсиз мен къуллукъ этгеннге, мен къуллукъ этмейме сиз къуллукъ этгеннге, сиз да къуллукъ этмейсиз мен къуллукъ этгеннге, дейди. Сизге динигиз, меннге да диним, деп алай айтды, дейди Аллах Тагъала. То есть, Аллахха иманны юсюнден сёлешиннген сагъатда, джамагъат, анда компромисс джокъду. Аны айтханлыгъы. Адамны джюрегинде Аллахха джюреги ийнаннгандан сора бир кесек ийнанайым да, бир кесек къалсын деген аллай зат джокъду, джамагъат. Джюрекде не иман барды, не да джокъду. Олду. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бу аятла тюшгенден сора, аны бла ангылайла, бу излеген затлары бла, теджеген затлары бла Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны дженгаллыкъ тюлдю. Былайда эс бёлюрге керек болгъан затны, кетген дерсде бир кесегин да айтхан эдик, не затды, джамагъат? Хар муслиман адамны, не да адамланы дейик, сёз ючюн, Аллахдан бизге келген буйругъу, бир муратны буюрады да бизге, Аллахны разылыгъын табар ючюн. Муну этигиз, дейди. Къайдам, не динни юретирге керек, адамлагъа динни сюйдюрюрге керек, адамлагъа динни джаяргъа керек, адамлагъа юретигиз, джайыгъыз, Къуранда алай айтады да, хаман. Къуру Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа айтмайды, ол болгъан адамгъа да. Ким да болсун, муслиман деп кесин санагъан адам башха адамгъа юретмегенлей эркинлиги джокъду. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да Къуранда айтады да, Файгъамбарыбыз хадисинде айтады, Аллахны саламы анга болсун, къыямат кюн, дейди, аузуна, дейди, джаханимден ауузлукъла салынныкъла ол адамны, дейди, ким, дейди, билген затын юретмеген эсе, дейди. Билген затын адамгъа юретмесе, дейди, къыямат кюн, дейди, джаханимден аузуна ауузлукъла салынныкъла деп алай айтады. Билген затынгы юретирге керекди. Билмеген затынг ючюн сеннге киши нек юретмегенсе деп сорулмайды. Былайда эс бёлюрге керек зат, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Аллах Тагъала муратны кёргюзгенде не этерге керекди? Аллахны динин, «Фасдаъ бима туъмар», дейди да, «Ва анзир аширатакал акърабин». Сеннге буюрулгъан затны ачыкъла дегенди. Эм да джууукъларынгы, эм джууукъларынгы Аллахны таныт деп Аллах Тагъала айтады Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа. Ол сагъатда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ачыкълагъан этеди. Ары дери 3 джылны джашап тургъан динни ол кюнюнде огъуна Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ачыкълагъан этеди. Алайда ачыкълагъандан башланнганды. Къыйналгъаны да, инджилгени да, къан тёгюлгени да, сёлешгени да алайдан башланады. Амма Аллах Тагъала эт деп айтхандан сора, Аллаху Тагъала къайсы халда эт деген эсе, ол халда этеди. Аллахны саламы анга болсун. Ол этерге керекли халын Аллах Тагъала излегенча эте эсе, ол Аллахны муратындады. Этерге керек болгъан халын Аллах излегенча этмей, башха тюрлю эте эсе, сёз ючюн, Аллах Тагъала ачыкъла муну дегенден сора ачыкъламай къойса, ол сагъатда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа айтады да, Аллахны динин джетдир деген келечиликни, сен келечиликни толусу бла джетдирмесенг, сен джетдирмегенсе, дейди Аллах Тагъала. «Ва ма баллагъта рисалата». Аллахны келечилигин джетдиралмагъанса сен, дейди. Сеннге айтылгъанча этмесенг, дейди. Ол себебден былайда не ары аугъанды, не бери ауаргъа Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа джол джокъду. Аллах Тагъала не дей эсе, алай этерге керекди. Сора былайда мураты, Аллахны анга берген мураты динни джаяргъа эсе, ол динни джаяргъа баргъан джолу да, ол да Аллахны мураты, джамагъат. Ол баргъан джолу да, джайгъан джолу да тюз болургъа керекди. Юлгюге айтсакъ, сёз ючюн, бусагъатда дин ахыр заманлада дейик, сёз ючюн, арт кёзюуледе бу технология да джайылгъан, къайдам, технология да аллына кетген заман болуб, алгъын миллет телевизоргъа къараб, барысы телевизордан кёре эдиле информацияны да. Сёз ючюн, кино къарарыкъ болса, бара эсе, клубда олтура эдиле, кино къарай эдиле. Бусагъатда адам не тюрлю информацияны излесе, къолунда телефондады барысы да. Дунияны не джанындан да. Сюйсенг, къралдан да, тыш къралдан да, арабы да, орусу да, не тюрлюсю да, телефонда барысын ачыб къарагъан этесе. Къарагъан сагъатында дунияны не тюрлюсюн да кёрген этесе. Кёрген этесе, адамла бир къауумла диннге къалай джан аурутуб, динни джаяргъа кюрешгенлерин, бир къауумлары да динни аты бла къалай ойнагъанларын, бир къауумлары да динни джаябыз деб, динни джол бла бармайын, терс джол бла баргъанлары. Эм къоркъуулу затланы бири да олду. Адам динни джаяма дейди да, Аллах излеген джол бла бармайды анга. Аллаху Тагъала излеген джол бла бармайын, хыйлалыкъ бла, хыйлалыкъ бла, ётюрюк бла, къалгъан затла бла, былай этейим да кёрейим, мындан кёл алсам, ол да хатта диннге айланыр зат деген, ол джолла бла баргъаны джарамайды, джамагъат. Сёз ючюн, юлгюге айтайыкъ, адамла аракъы ичген джер барды. Не да, Аллах бермесин, наркоманла джыйылгъан джер дейик. Барады да, кесин алагъа ариу кёргюзтюр ючюн ичине кириб, алай этген джумушну этейим да, алагъа андан сора динни юретирме десе, джараймыды алай этерге динде? Джарамайды, ол зат джокъду динде. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам этмегенди алай. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа тежеген экенле кёб тюрлю затланы. Сора экинчиси, динни аты бла политикада ойнагъан адамла. Сёз ючюн, дин ючюн тюл, мынга кес бёлюгюз. Дин ючюн тюл, динни кесини политикасында ишлетген адамла. Политикагъа да киреди, ары ётейик, ары ётсек, хатта динни джаярбыз, неме этербиз, зат деген. Иннети неде болады, джамагъат? Эм биринчи орунну алыргъа. Орунну алгъандан сора динни джаярбыз деген, ол да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны этген джумушуна келишмейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа была кеслери тежей туралла да, берейик рысхы дейле. Берликмелле рысхы, берлик элле. Тамада этейик дейле Файгъамбарыбыз алейхиссаламны. Немеге, Меккагъа тамада бол сен, дейди. Барыбызгъа тамада бол. Только къой бу ишни, дейди. Бусагъатда бир къауум адамлача сагъыш этселе, особенно бу политический ислам деб бир немени къурагъанла, джокъду аллай понятие, политический ислам, не политический ислам деб аллай понятие джокъду, джамагъат. Ислам исламды. Неси да аны ичиндеди. Ислам не политический, не неме, традиционный, не ол, не бу, не воинственный, не да не воинственный. Аллай понятияла джокъла исламда, джамагъат. Аллай магъана джокъду. Политический ислам деген магъана да джокъду, джихадистский ислам деген да джокъду, эринчек ислам деген да джокъду, не тюрлю магъана да джокъду. Ислам исламды. Башха тюрлю магъанасы, башха тюрлю ангымы анда болмайды. Активный ислам, пассивный ислам деген затла джокъдула. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа айтхан этедиле да, сёз ючюн, тамада этейик, дейди. Бюгюнлюк адамла сагъыш этгенча этселе, ол къауум адамла сагъыш этгенча этсе, алай дерге эди да, кел, ары ётейим да мен. Ары ётсем, мюлк къолумдады да. Былагъа сюйсе, сюймесе да муслиман болугъуз дедим да къойдум десе, тынч боллукъ эди да, былай къарасанг. Файгъамбар алейхиссалату уассалам тамада болгъан болса, башчы болгъан болса, сора кюнлени биринде айтырыкъ эди, мен башчыма, оноу къолумдамды, всё, муслиман боллукъсуз десе, боллукъму эди? Амма Аллах Тагъала эркинлик бермегенди. Не ючюн? Не ючюн? Исламны тазалыгъын кёргюзтюр ючюн. Исламда хыянат джокъду. Исламда хыянат этерге джарамайды, исламда къоймайын зор бла динге кирген адет джокъду. Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа ол адетни буюргъаны болгъан эди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алайда, алай этеме десе, эркинлиги болгъан этерге эди. Ол себебден динни политизировать этерге, неда политикагъа динни аты бла ойнаб кирирге джарамайды. Мен ары кирейим да, андан сора бир магъанасы. Экинчи магъанасы, ары киргени ётюрюк бла кирирге эди да. Хо, хо, сиз айтханны этейим, только мени тамада этигиз деб. Сора тамада болгъандан сора кесин ким бери айтыргъа излесе, ол адамны тюзлюгюнде уллу ишекли болгъан этеди. Ол себебден бу затланы юсюнде, джамагъат, кертиси да, бусагъатда джайылгъан затлагъа къарасакъ, группалагъа бёлюб беришелле динни. Ол салафитле, салафитлени ичинде да бир 100 тюрлю салафит, сёз ючюн, ала экиси бир-бирин ангыламагъан, экиси бир-бирине намаз этмеген, къайсы бирин айтайыкъ, къайдам, немеле, Аль-Къаиданы салафитлери бир тюрлю, неме, мадхали салафитле бир тюрлю, немеле, саруритле бир тюрлю, Андан сора къайдам, 100 тюрлюсю да бир-бирине намаз этмейле, сёз ючюн. И барысы алай айталла, салафу салих, имамыбыз имам Ибн Теймия, аны къалгъанла барысы да бошдула, эм Аллахдан бек сайланнган адам олду, алайды, былайды, барын сёлешген, не затда бёлюр ючюн этилиннген затла. Сора артыкъсыз да аладан кёп чыгъады бу. Сёз ючюн, была сюймеген группаларын, былагъа буйрукъ берилген группала бу. Сёз ючюн, суфийле дейик да, суфийле, неда мазхаб тутханла, къалгъанла затла не дейле? Не сюйсегиз, аны къурагъыз, дейди, не сюйсегиз, аны джазыгъыз, только быланы бетлерин кир кёргюзтюгюз, дейди. Ол сагъатда башлайла ётюрюкле. Сёлешген затын кесди, айтмагъан затын айтдыртды, анга да бир музыкаланы къошду, тепсей тургъанча этди, анга да бир дискотекала, немелени затны къошду, баш этди, не затды. Анга не дейле? Анга хыянат дейле, джамагъат. Бу хыянат этеди адам. Алдагъан этеди. Алдагъан бла да къайры элтеди? Мен дин ючюн этеме деб алай этеди. Дин ючюн деб Аллахны джолуна ётюрюк адам келтирирге мадар джокъду. Аллахны джолуна чакъыргъан сагъатда, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламча эм таза халда чакъырмасанг, чакъыргъан джолунгда берекет боллукъ тюлдю, там къаршысына чакъыргъан джолунг заран саллыкъды диннге. Чакъыргъан, тутхан джолунг алайды. Ол себебден джаулукъ этсек да, бир-бирине джаулукъ этселе да, Аллах джаулукъ этгенден сакъласын муслиманны бир-бирине. Бир-бирлерине къаршчы бара эсе да, джаулукъ демейик, къаршчы дейик, сёз ючюн. Бир-бирлерине къаршчы бара эсе, къаршчы да тюзлюк бла барыргъа керекди. Сёз ючюн, сен джаратмагъан бир убеждение яда бир направление бар эсе, анга кесингча бир затланы къошуб, аны бетин кир кёргюзтюр ючюн кесингча бир затла къошуб этерге эркинлик джокъду. Файгъамбарыбыз алейхиссалам да аны кёргюзтеди немесинде, къылыгъында. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа рысхы да, не тюрлю затла бар да теджегенлеринде, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан: «Мен сизге, — дейди, — Аллахдан эсгертиучю болуб келгенме. Рысхыгъыз да керек тюлдю меннге, джолугъуз да керек тюлдю». Нек десенг, тюз бла келген бла, тюз бла баргъанды, Аллахны саламы анга болсун. Аллах Тагъала мынга къалай буюргъан эсе, алай. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, даже бир къауум иджтихадларында да, иджтихад не затды? Аллахдан буйрукъ келмесе, бир ишге тюртюлген сагъатда кеси сагъышына кёре, былай этсем тюз болур дегеннге, анга иджтихад дейле. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны иджтихадларындан бири, Мекканы, Къурейшде джашагъан, Меккада джашагъан сагъатда бир бёлек замандан сора къурейшлени башчылары Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа былай ушакъ этерге келелле. Былай тынгыларгъа излейле, ахырында не тюрлю да кюрешдиле, ургъан да этдиле, адамларын да ёлтюрдюле, тюрлю-тюрлю затла, кёп заран салгъанла Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Сора тюбеген этелле. Тюбеген этелле, Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа олтуралла, ушакъ этерге излейле. Аны кёргенде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам биргелерине олтурады да, былай динден ангылатыргъа кюрешеди, ангылатхан этеди, былай хапар айтады. Аллахдан келген затны айтхан сагъатда Абдуллах ибн Умм Мактум, Аллахдан разылыкъ анга болсун, сокъур адам, кёзлери кёрмеген адам. Файгъамбарыбыз алейхиссалам къатына келеди да: «Эй Аллахны келечиси, меннге бир зат юрет, Аллах сеннге юретген затладан», — дейди. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам эс бёлмейди мынга алай айтханына. Нек десенг, аллында талай тамада барла, къурейшлиле. Кёзюнг кёрсет, Файгъамбарыбыз алейхиссалам иджтихад этгени, бу тамадала тюзелселе, Мекка бары да тюзелир эди деб этгенди да, аладан джукъ излеб этмегенди. Аладан не рысхы излеб, не бюсюреу излеб тюл, была тюзелселе, Мекка барысы тюзелир эди. Иш дженгилленир эди деген халда. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам иннет тюзмюдю? Тюздю иннет, сёз ючюн. Этеме десенг да, барын да алай иннет этерге. Бир адам тюзелсе, аны джамагъаты бирге тюзелир эди десе, аламатды, ашхыды. Амма нюансла барла алайда, джамагъат. Аллах Тагъала эсгертирге керек болгъан затла болалла. Аллахны джолуна чакъыра эсенг, чакъыргъанынг тюзлюк бла болургъа керекди, дейди. Сокъур адам келиб: «Мухаммад, — дейди, — меннге бир юрет», — дейди. Бир кере айтханды, эки кере айтханды, юч кере айтханда, сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам былай ушатмай бети тюрленеди, дейди. Муну этиб тургъанына къара дегенча да. Адамла бла сёлеше турады бу. Бу да бир джанындан меннге бир юрет деб алай этиб турады. Ол сагъатда толу сураны тюшюргенди Аллах Тагъала. «عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. وأما من استغنى وأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى». Айтады, дейди, бетин эрши этиб бир джанына бурулду, дейди. Биреулен келиб, сокъур адам келиб, андан джукъ юренирге излегенде, «Сени не хапарынг барды?» — дейди, Аллах Тагъала айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Ол келген адам, дейди, айтхан сёзюнге тюшюнюб, бир хайыр боллукъ эсе уа, дейди, Аллахдан къоркъурукъ эсе уа, дейди. Амма, дейди, ол байлагъа, дейди, Аллах Тагъала айтады, байлагъа, дейди, сен аллынгы буруб, алагъа эс бёлесе, дейди Аллах Тагъала, «وما عليك ألا يزكى», сеннге байланмайды аланы тюзелликлери, дейди. Аланы тюзетирик менме, дейди Аллах Тагъала. Тюзетирик да, бузарыкъ да менме, дейди. Аланы тюзлюклери тюз джолгъа сюелликлери сени бабайларынгмы тюлдю, дейди Аллах Тагъала. Амма, дейди, сеннге келиб, дейди, биреулен Аллахдан джукъ излеб, эм да Аллахдан къоркъуб келгенде, сен андан эсингми бёлюнеди, деб алай айтады Аллах Тагъала. Сен андан эсингми бёлюнеди, дейди. كلا إنها تذكرة. Бу керти эсгертмекди, дейди Аллах Тагъала. Ким къоркъа эсе Аллахдан, ол анга эсгертмекди, дейди. Къара, джолну кескинлигине, сёз ючюн. Не аз да былай бир малейший былай неме келишмеген затны Аллах Тагъала алайда она, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны тюзетген этеди. А бизни халыбызгъа къара неме. Эртденден ингирге дери адамланы джумушлары бусагъатда ол кеси джаратмагъан джамагъатлагъа къаршы ётюрюклени къурагъан. Ётюрюкле, ётюрюкле, ётюрюкле. Кесими юсюмден да къарасам, сёз ючюн, кесими немеге салгъанма, разы болугъуз, Аллах разы болсун. Кесим ким эсе бир сёлешгенлигим тюлдю, просто ол ётген немеден айтханым. Бир къауумланы айтхан хапарларына кёре, ол хапарла меннге келген болса, кес-кесингден къоркъуйса. Быллай хапарла, аллай этиб айланады, быллайды, аллай айтхан эди, былай айтхан эди, алай тюшюнеди, былай ийнанады. Къабырлагъа къуллукъ этеди, учхан этеди, келген этеди, баш этеди. Да учарча къыйсам болса, мен билетле джоюб да, неге айланама самолётлагъа, къалгъан затха да, джашха да нек джоябыз, сёз. Экинчи айтады, къуллукъ этеди къабырлагъа, дейди. Къачан кёргенсе къуллукъ этиб, не да къуллукъ этерге чакъырыб, не да къалгъан затлагъа, Аллахха затны тенг этеди. Къачан эшитгенсе? Айтхан этеме да, мен ненча бир 30 джылны мен да кюрешгенли, 30 джыл дейик, сёз ючюн. 30 джылны ичинде бир адам эшитгенмиди, мен башха да, Аллахдан башха къуллукъ эт деб? Не да Аллахдан башха затны, Аллахны башха затха тенг эт деб? Не да къабырлагъа бар да, къабырлагъа къуллукъ эт деб? Не да тамбла, не да бирсикюн учхан этерикбиз, хазыр болугъуз деб? Не да аллай затла эшитмегенбиз. Сора биреулен айтады, эшитмегенме аллай, дейди. Ой, сен билмейсе, ол энди айтырыкъды, дейди. Ма билгичле къара, ол билмейди. Мен къачан болса да, бу айтханча айтылгъан этерикди. Бу оюнла, джамагъат, бу диннге келишген зат тюлдю. Бунга ётюрюк дейле. Ётюрюк бла тюзлюкге барыргъа мадар джокъду. Ётюрюк бла тюзлюкге чакъырыргъа мадар джокъду. Алгъын алимледен бири айта эди: «لا تسمعوا عني، اسمعوا مني», — дейди. Мени юсюмден тынгыламагъыз, дейди, меннге тынгылагъыз, дейди. Мени юсюмден билирге излерик болсанг, кимге болса да сорма да, дейди, мен кесиме сор, дейди. Эм тынч джол да ол болур. Не? Бусагъатда телефон да бар, не да бар, хар зат да барды. Телефонну алып, джан аурута эсенг, алай бек. Телефонну алып, и былай сёлешелле, керти хапарым, де да къой, не проблемасы бар? Амма огъай, алай джарарыкъ тюлдю, алайда целый школа, целый система ишлейди алайда. Адамны сен сюйсенг, сюймесенг да, ётюрюкге чыгъарыргъа керек болады. Ол себепден муну юсюнде къайтарып айтханыбыз, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны тутхан джолуна къарасакъ, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам джолун тюзюн тутханча, анга элтген джолун да тюз тутханды. Биз да джолну диннге джаяргъа керек деп биле эсек, динни юретирге керек деп биле эсек, ол юретген джолубуз да тюзлюк бла барыргъа керекди, джамагъат. Ётюрюк кирмегенлей арагъа, хыянат кирмегенлей арагъа, аман корыстьла болмагъанлай арада, аман иннетле болмагъанлай, дин бла ойнамагъанлай. Ол халда юретсенг, адамланы джюреклерине барлыкъды. Ол халда юретмесенг, сени айтхан сёзюнг, тил, сёз, дейди, джюрекден чыкъса, джюрекге киреди, тилден чыкъгъан, дейди, сёз къулакълагъа да джетмейди деп, алай айталла. Эндиги тактикалары мушриклени, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны буралмазлыкъларын ангылагъандан сора, кеслери теджеген джумушларына да Файгъамбар алейхиссалам джанындан къабыллыкъны кёрмегенден сора, буланы эндигилери не болады? Файгъамбарыбыз алейхиссаламны ёлтюрейик деп ол келелле. Была. Файгъамбарыбыз алейхиссаламны ёлтюрмесек, бу, дейди, бизни динибизни чачыу-къучуу этерикди, адамларыбызны тюрлендирликди деп, алай айтады. ورد بأسانيد مختلفة عن موسى بن عقبة عن ابن إسحاق. Тюрлю-тюрлю иснадлада келеди, дейди. Муса ибн Укъба Ибн Исхакъдан айтады, дейди. Къарагъыз, любой историкни источниги эм биринчи Ибн Исхакъгъа къайталла. Ибн Исхакъ радияллаху анху. وعن غيرهما, андан башха да айтады, أن كفار قريش أجمعوا أمرهم على قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Къурейшле, дейди, оноу этелле джыйылып. Кел, дейди, иш былай боллукъду, дейди. Мухаммадны ёлтюрюрге керек деп айталла, дейди. Мухаммад ёлюрге керек, дейле, ичлеринде. Не ючюн? Не этген Мухаммад сизге? Саллаллаху алейхи ва саллам. Рысхынгымы алгъанды, байлыгъынгымы сыйыргъанды, аманмы айтханды? Не этген? Аллахыбыз бирди, анга къуллукъ этигиз деген. Бир Аллахха къуллукъ этигиз деген. Джангыз ол. Шайтан, къара, وزين لهم الشيطان أعمالهم. Шайтан да этген ишлерин кёзлерине, дейди, джасагъан этди, дейди. Этерге излеген аманлыкъларын шайтан кёзлерине джасагъан этеди. Шайтанны къулларына. Ол сагъатда айталла, وكلموا في ذلك بني هاشم وبني المطلب. Сора бу оноуну, дейди, Бану Хашим бла Бану Мутталибге айталла. Кимлелле ала? Файгъамбарыбыз алейхиссаламны юзюгю. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юзюгю, айтыргъа, ол бёлек, бирге джашагъан джерлери. Алайда Шуъбат Бану Мутталиб деб алай къулакъ болгъанды. Ол къулакъны ичинде, Кябаны къатында, алайда бир юзюк джашагъанла, ала бары бирге джоппулашыб алай джашагъанла. Сора алагъа айталла да, дейди, муну бизге бер, дейле. Джашны бизге беригиз. Биз муну ёлтюрюрге излейбиз, дейди. Муну ёлтюрсек, ол сагъатда сизде да джокъду къайгъы, бизде да джокъду. Бану Хашим да, Бану Мутталиб да экиси да мушриклелле. Аз адам ийнаннган ичлеринде. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юзюгю да, кёбюсю ийнанмайла. Аланы ичинде да Абу Лахаб, атасыны къарнашы. Эм биринчи да Файгъамбар алейхиссаламны ёлтюрюрге керек деб айтханланы бири ол болгъан. Кесигиз къарнашындан туугъанны ёлтюрюрге керек деб оноуну этгенлени бири, биринчилери Абу Лахаб болгъан. Аллахны налаты анга болсун. Сора айтады, ولكنهم أبوا تسليمه إليهم. Сора айталла, ол немеле, Бану Хашим да, Бану Мутталиб да айталла, огъай, дейди, ёлтюрюр тюлсюз, дейди. Бу бизни этибиз деген. Бизни этибиз, дейди, бу бизни адам, дейди, бу. Ким болса да, къайдан болса да келтириб, бизни адамны ёлтюрген бизге ол бедишди ёмюрюбюзге, дейди. Была башларын тутхан юзюк болгъанла экиси да. Сора тартыб алыб, джашларын бериб, къараб тургъанла, джашларын ёлтюрселе, былагъа ёмюрлерине, арабланы ол заманнга кёре ёмюрлерине сыйсызлыкъ боллукъду. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюймегенликге была, кеслери да кюрешгенле Файгъамбар алейхиссалату уассалам бла, алай болгъанлыкъгъа бериб да ёлтюртюрге эркинлик бермейле. Ол сагъатда не этелле? فلما عجزت قريش عن قتله أجمعوا على منابذته ومنابذة من معه من المسلمين ومن يحميه من بني هاشم وبني المطلب. Сора ёлтюрюрге къолларындан келмегенде, ол сагъатда алай этелле, дейди. Арада алай эте эсек, дейди, биз ара кесебиз сизни бла, дейди. Бану Хашим бла да, Бану Мутталиб бла да. То есть, ма сагъатда ма ол чуутла, ол американец этген тактикагъа бирден-бирге ушайды, кёресе да, немеле. Биринчиси договорла, болмаса санкцияла, немеле, санкцияла этелле, энди орусча айтсакъ, былагъа санкцияла этелле. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны, орусча айтсакъ, вынужденно былагъа берир ючюн ала. Сора не дейле? Аллай къагъыт джазалла. فكتبوا بذلك كتابا تعاقدوا فيه على أن لا يناكحوهم. Сора аллай джорукъ джазалла кеслери, дейди. Джорукъда да бу джазылады, дейди. Аладан кишиге юйленмезге. Бану Хашим бла Бану Мутталибге. Муслиманла тюл, ала да мушриклелле. Джангыз Файгъамбар алейхиссаламны бермегени ючюн былагъа. Биз аладан кишиге юйленмезге, дейди. ولا يبايعوهم. Ала бла бир зат сатыу-алыу этмезге, дейди. ولا يدعوا سببا من أسباب الرزق يصل إليهم. Алагъа келлик рызкъы джолланы да барын да кесерге, дейле. Айтыргъа, была бла джукъ ишлемезге, джукъ сатыу-алыу этмезге, къызларына да юйленмезге, къыз да бермезге, ма ол къулакъны кес-кес бла къоярыкъбыз деб, алай оноу этелле, дейди. ولا يقبلوا منهم صلحا ولا تأخذهم بهم رأفة. Не келишиу да джокъду арабызда, дейди, не джазыкъсынмакъ да джокъду аланы деб джазалла. Аяусуз, аярыкъ тюлбюз. Не тюрлю къолубуздан, ачдан ёлселе да ёлсюнле, дейле. Джангыз Мухаммадны бермеген эселе бизге, биз да алагъа этеригибиз алайды деб алай айталла. حتى يسلم بنو المطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم للقتل. Ол халгъа дери, дейди, пока Мухаммад алейхиссалату уассаламны бизни къолубузгъа бериб, биз аны ёлтюргюнчю, дейди. Бизни къолубузгъа берселе, ол сагъатда джангыдан джарашырыкъбыз. Неме, Америка немеге айтханлай, бизге, дейди, атом немегизни беригиз, хар затыгъыз ариу боллукъ, дейди. Та Ираннга айтханлай. Не да къалгъан затлагъа, бизни къралгъа къарасанг да, санкцияла, манкцияла, учу-къыйыры, ма ол алгъында къалай келген эсе, энтда алай барады. Адам баласы тюрленмегенди. Сора айтады: «وعلقوا الكتاب في جوف الكعبة». Сора ол китабны да джазалла да, дейди, Кябаны ичинде тагъалла. Ол китаб десенг да бир къагъытны, джорукъну. Сора джазалла алай. «والتزم كفار قريش بهذا الكتاب ثلاث سنوات». Къурейш, дейди, ол халда, дейди, 3 джылны, 3 джылда, 3 джыл тургъанла, дейди, ол халда. Буланы къыстаб, изгой этиб тургъанла. Бану Хашимни, Бану Мутталибни да, ичинде муслиманланы барысын да. «لعشرة منها», 7-чи джылындан, Файгъамбар алейхиссалам файгъамбар болгъандан 10-чу джылына дери, дейди. «وقيل بل استمر ذلك سنتين فقط». Бир къауум айталла, дейди, 2 джыл баргъан деб алай айталла, дейди. وروى أبو موسى بن عقبة. Абу Муса ибн Укъба да تدل على أن ذلك كان قبل أمر رسول الله أصحابه بالهجرة. Ол айтады, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны асхаблары биринчи хиджраны Хабашагъа кетгенле, Эфиопиягъа кетгенле. Бу, дейди, Эфиопиягъа кетгинчин хапар деб алай айтады, дейди. Амма Ибн Исхакъ айтады, ол Эфиопиягъа андан сора кетгенле деб айтады. Эфиопиягъа ол блокада чыгъыб кетгенден сора, андан сора кетгенле, дейди. Андан сора: «وحشر بنو هاشم وبنو المطلب ومن معهم من المسلمين، ومعهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في شعب من بني المطلب. وإنما مكة شعاب متفرقة». Айтыргъа, быланы джыялла да, дейди, немеге? Ол къулакъгъа, Бану Мутталиб деген къулакъгъа. Айтыргъа, сиз мындан чыгъарыкъ тюлсюз. Не келиб бизни бла сатыу этерик тюлсюз, не биз сизни бла сатыу этерик тюлбюз, юйленнген да этерик тюлсюз, биз да сизге юйленнген тюлбюз. Пока Мухаммад алейхиссалату уассаламны бизни къолубузгъа бергинчи, деб айтады. Бир адамла келселе, дейди, алай болгъан эте эди, дейди. Ма ачхасы бар, амма джукъ сатыб алалмайды Меккада. Барыб сабийлери ач болгъан, ушхур излеген юйдегиле Меккагъа чыгъыб барсала, дейди, бир адам, дейди, ала бла сатыу этерге унамай эди, дейди. Сора Абу Лахаб аллайын кёрген болса, тышындан келгенле затла болалла Меккагъа сатыу этерге. Быланы танымагъан адамла келиб, муслиманланы къараб, дейди, базарда, ол неме, Бану Хашим бла Бану Мутталибни, эм да муслиманланы адамларындан киши бармыды деб, Абу Лахаб къараб тургъан. Абу Лахаб хотя Бану Хашимден, Бану Мутталибден кеси. Аланы ичлеринде турмайын, келиб мында ичинде былагъа къошулуб, сора кесини адамларын кютюб айланады. Киши бармыды экен былайда базарда сатыу-алыу этген деб, алай этеди. Сора сатыу-алыу этерге келген адамны кёрсе, дейди, «لا تعطوا له فغلوا ثمنه», деб алай айтады. Бермегиз мынга джукъ, дейди. Сатсанг да, дейди, багъасын бек мийик этиб сат, деб алай айтады, дейди. Къол кёлтюралмазча. Сёз ючюн, этмек 1 сом эсе, 100 сом эт да алай сат деген магъанасы. Сора барыб, дейди, сабийлени джукъ алалмай ызына къайтыб келиб, дейди, сабийле, уллула да, дейди, ачдан ёлгенле болгъан экенле, дейди, алайда. Сора иш анга келген эди, дейди, адам ашаргъа аш табмагъанлай, чапракъланы, терек къабукъланы, эм да тюени терисини кесегин, дейди, ачлыгъын бир кесек тохтатырча, къандырырча, дейди, ол терини чайнаб, ол тери бла кесин къандырыргъа кюрешелле, деб алай айтады. Ол халда 3 джылны баргъанла, джамагъат. 3 джылны баралла, дейди. Сора бир кере бу халны кёргенлеринде, алайда Бани Къусайден адамла келелле, алай айталла, дейди. Эй, былай боллукъ тюлдю, дейди. Была да араблалла, дейди, биз да араблабыз, дейди. Бир джерде джашаб тургъанбыз, дейди. Бизни къарныбыз тоюб, дейди, аланы сабийлерини джылагъанлары да, ачдан ёлгенлери ол тюзлюк тюлдю дегенди. Бу артыкълыкъ этген, артыкълыкъгъа джазылгъан китабны, дейди, къурутургъа керек, деб алай айтады. Уже мушриклени кеслерини ичинде. Ол быланы аяусузлукъларындан, быланы инджилтгенлеринден, алайда ол сабий джылагъандан, ачдан ёлген адамланы затын кёрген сагъатда, Аллах сакъласын, сёз ючюн, бизни миллетде, ма, уллу поколениябыз билелле, Къазахстанда ачдан ёлгенни багъасы не болгъанын, аначылыгъы не болгъанын кёргенле. Аллах Тагъала сынатмасын миллетибизге да, муслиманлагъа, кишиге да. Бусагъатда Газзагъа къара, сёз ючюн, бола тургъан. Ачдан ёлген немеси, ачдан ёлген ол бир да къыйын затды, Аллах сакъласын. Аш табмайын ачдан ёлген, ол ауур, къыйын, эм да акъырын баргъан затды. Аллах кеси сакъласын барыбызны да андан. Сора айтады, боллукъ тюлдю, дейди, былай, дейди. Муну, дейди, бу артыкълыкъ этген къагъытны, дейди, джыртыргъа керекди, быланы бошаларгъа керекди, деб алай айталла. Ол кёзюуде Аллаху Тагъала, дейди, ол къагъытны ичине къуртну ийгенди, дейди. Арада, деб алай айтылады. Арада деген кичи къуртчукъ, ол къагъыт ашагъан, терек къуртла барла да. Алай къуртну иеди, дейди. Аллах Тагъала иерге бар мадары. «ولا يعلم جنود ربك إلا هو», дейди. Аллахны аскерлеринден, Аллахдан сора киши билмейди, дейди, ала къаллай бир болгъанын. Ол къурт да Аллахны аскерлеринден бир аскериди. Аллаху Тагъала адамгъа къайдан, не бла джетдиририн билиб тюрсе. Бухтунассарны айтханлары, Аллахды билген, анда тарихде айтылгъаны, уллу кёллю болгъанда, Аллаху Тагъала уллу кёллю болгъанда, дейди, Аллаху Тагъала бурунундан къуртну ийиб, дейди, джанын саулай мыйысын ашаб башлагъан, дейди, ол. Кесин уллу кёллю этиб, башын сеждеге иерге унамагъан, дейди. Башын сеждеге иерге унамай, дейди, кесин уллу кёллю этгенде, дейди, Аллах Тагъала не этеди? Бурнуна, дейди, къуртчукъ кирген, дейди, джангыз. Сора къурт киргенде, дейди, адамны мыйысын ашаб башлайды, джанын саулай. Аны кечингени неден кечине эди, дейди, джангыз? Келиб, дейди, джумушчусу башына чаргъы бла урса, дейди. Джумушчусу чаргъы бла башына урса, ол сагъатда ачыуу ол сагъатда кечине эди, дейди. Ол сагъатда тохтай эди, дейди. Андан башха зат бла тохтамай эди, дейди. Башын ёре кёлтюргенни Аллах Тагъала кёзюне кёргюзтдю ки, аны джумушчусуну чаргъы бла башы тюйюлюб алай ёлгенди ол адам. Былайда да Аллах Тагъала къуртну иеди, дейди, китабха. Ол джазылгъан китаб десенг да къагъытха, араб тилде къагъытха да китаб дейле, китабха да китаб дейле. Китаб деген джазылгъан деген магъанада араб тилде. Сора аны иелле да, Аллах Тагъала иеди да, дейди, ол къурт. Джазылгъан затны барын ашап чыгъады джангыз Аллах деген сёзден къалгъан затланы, дейди. Ол джазылгъан затны ичинде Аллах деп айтылгъан сёзлеге тиймегенди, дейди, къалгъан затланы барын да ашап, джокъ этип къояды, дейди. Сора ол халда алай болады да, была да ол уже кеслерини ичлеринде да Бану Къусай была сёлешгенлеринден сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Абу Талибге айтады. Айтады, атасыны къарнашы да Абу Талиб. Аллах, дейди, ол къагъытны ичине къуртну ийгенди, дейди. Къурт да киргенди да, дейди, барын да ашап бошагъанды, дейди. Джангыз Аллахны аты джазылгъан джерге тиймегенди, дейди, къалгъан заты ашап бошалгъанды, дейди, алай. Джокъду, дейди, ол къагъытлары, дейди, анда, дейди. Ол была таянып тургъан зат джокъду, дейди. Сора Абу Талиб айтады: «Аллаху ахбарака бихаза?» Аллахмы айтхан сеннге аны, дейди. Неме, огъесе кесингчамы айтаса, дейди. Абу Талиб айтады: «Аллаху ахбарани бихаза», дейди. Аллах айтханды меннге аны, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Алай эсе, дейди да, секирип бирге турады да, кетеди былагъа. Талай адамны да джыйып барады да. Сора джыйып барады да, аланы алларына келеди, айтады, кеси да алай кёргюзтеди, ол джазылгъан къагъытха къол салыргъа келгенча. Энди чынтты уже, хо, энди къарыуубуз да къалмады, джукъ да эталмадыкъ, энди къол салайыкъ деген халда алай ангылагъанла келгенде Абу Талибни. Сора джыйылгъанла. Абу Талиб айтады: «Ол къагъытны бир алыгъыз», — дейди. «Ол къагъытны алыгъыз да, анга бир къарайыкъ», — дейди. «Алай а, — дейди, — къарнашымдан туугъан аллай бир зат айтханды, — дейди. — Аллах ичине, — дейди, — къуртну ийгенди, — дейди, — аны. Ол къурт, — дейди, — сиз джазгъан затны барын ашап бошап, джангыз Аллах деген сёзле къалгъанла, алайда башха зат джокъду», — дейди. «Аны айтхан сёзю тюз эсе, — дейди, — ол сагъатда уяныгъыз да, кесигизге келигиз», — деген. «Уяныгъыз да, кесигизге келигиз», — дейди. «Амма аны айтхан заты терс эсе, — дейди, — Мухаммадны сизге беребиз, не сюйсегиз, аны этигиз», — дейди. Алай айтады Абу Талиб. Ийнанып тургъанды Абу Талиб аны. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтхан сёзюне. Аны ючюн сорады да: «Аллаху ахбарака бизалик?» Аллахмы айтхан сеннге аны, дейди да. Айтханлыкъгъа ол, кёремисиз, ол миллетчилик, ол миллетине не дерикди, ол Аллах дегенден сора миллетни не иши бар, джамагъат? Кимди миллет Аллахны къатында? Аллах айтхандан сора миллетни не орну барды алайда? Аллаху Тааланы айтханына къарасанг, миллет сен айтхан ызынгдан барлыкъды. Амма Аллах да не дейди, миллет да не дейди деп турсанг, экисини арасында бир зат болуп къаласа. Ол себепден айтхан этеди. Аны айтхан сёзю тюз эсе, дейди, уяныгъыз, дейди, ойнамагъыз, дейди. Артыгъы бошаллыкъды, дейди, муну. Аллай затланы айтып билдире тура эсе, дейди. Амма аны айтхан заты терс эсе, дейди, ол сагъатда къолугъузгъа беребиз, не сюйсегиз, аны этигиз деп, алай айтады, дейди. Къууаналла, дейди, была. Ой, разыбыз айтханынга, дейле да, къууаналла да. Алып келелле, дейди. Былай ачса, айтханыча, ичинде Аллах деген сёзден сора джукъ да джокъ. Болгъаны къурум, ашалып тургъанлай. Ызына джабады да, дейди. «Саххарака ибну ахик, саххарана ибну ахик», — деп айтады. «Сени къарнашынгдан туугъан хыйны этди мынга хыйны», — деп. Алай айталла, дейди. Эй, къурумагъан, аллай бир кес-кесинге хыйны бла ким эталлыкъды ол затланы? Къайсы хыйнны къолундан келеди? Ол сагъатда алай этгенлейине, сора араларында уже, неме, кесини араларында башлайды. Беш адам туралла джигитлеринден мушриклени. Айталла: «Огъай, — дейди, — былай боллукъду, — дейди. — Барып, — дейди, — алып келип къошхан этерикбиз кесибизге, — дейди. — Башха тюрлю бу артыкълыкъ этип тургъан къагъытыгъызны да къоратыгъыз», — деп, Мутъим ибн Адий кирип келеди, ол къалгъан кесегин болгъанда джыртады да, дейди, бир джанына да. Сора джашларын да алып барады да, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сахабаларын да къалаланы тёгерегине джыйып, алып келип Кябаны къатына сюелтген эди. Ол беш джаш да кимле десенг, Хишам ибн Амр ибн аль-Харис, бири да Зухейр ибн Умайя, бири да Мутъим ибн Адий, бири да Абуль Бухтури ибн Хишам, бири да Зумат ибн Асвад. Ма бу бешиси да мушрикле болгъанла была. Сора мушрикле ызына Файгъамбар алейхиссалату уассалам да, эм да Бану Хашимни да, Бану Мутталибни да джангыдан къошхан этелле кеслерине, ызларына къайтаралла. Эм биринчи, дейди, аны барып чачаргъа да, бузаргъа да излеген ол Зухейр ибн Умайя болгъан, дейди. Амма барып аны къолуна алып, джыртып бир джанына атхан, дейди, ол да Мутъим ибн Адий, кесини алты джашы бла биргесине келип, къылычларын да алып, дейди, былагъа тийген бизге тийгенчады деп, алай айтып, джыйгъан этеди, дейди. Эм биз былайдан не ангылайбыз, джамагъат? Ма бу болгъан затланы юсюнде биз не ангылайбыз? Эм биринчиси, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны былай ёлтюрюрге излейле мушрикле. Ол заманны немесин кёзюбюзге кёргюзтюр ючюн, ол сагъатда халны, дейик да, арапланы, мушриклени халлары, ол сагъатда хамия, хамия аль-джахилия деп аллай неме болгъан. Хамия дегени былай кеси затына фанатично тутхан. Кеси затына, кеси адам. Например, мени адамым аманлыкъ этди да келди. Мени джашыма ачытыргъа келселе, мен джашым терс-тюз деб къарарыкъ тюлме. Алай болгъан. Ол меникиди, мен тийдирлик тюлме деб алай къарагъанла. Была. Бу меникиди, мунга тийген меннге тийгенчады деген. А къалай этейик да десе, ол сагъатда анга кёре келишген экенле. Амма кеси къараб тургъанлайына, не адамын, не джууугъун, артыкъсыз да джашын, къалгъанын ёлтюртгени болса, ол адамны юзюге ёмюрге бедишле къаллыкъды. Айтыргъа, эр кишиге саналлыкъ тюлдю ол адам. Къалгъанланы къатында. Айтыргъа, эр кишилигин да, адамлыгъын да тас этгеннге саналады. Даже джууугъу аманлыкъ этиб келген эсе да. Анга хамиятул джахилия дейди. Джахиллик бла къадалыб тургъан кесини затына. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны файгъамбар болгъаны ючюнмю джакълагъанла Бану Хашим бла Бану Мутталиб? Файгъамбар болгъаны ючюн джакъламагъанла. Нек десенг, кеслери ийнанмагъанла файгъамбар болгъанына. Амма бизденди. Мухаммад бизникиди. Аман эсе да бизникиди, иги эсе да бизникиди. Тийдирлик тюлбюз деб алай айтханла. Ала, дейди, Мухаммадны бериб, ала да къараб тургъанлайына, башха тюрлю бир адамла келиб Мухаммадны ёлтюрселе, дейди, Бану Хашим бла Бану Мутталиб бла андан сора киши оноу этерик тюл эди, дейди. Джахилия заманда алай болгъан. Джорукълары къаты болгъанды. Ол адетлери бек къадалыб тургъанла. Сора андан бир джанына тайгъан болса, ол сагъатда ол адамны сыйы къалмагъан. Бир къауум айталла, ол востоковедлени галаслары не затды? Хар гитче детальчыкъны алыб, аны юсюнде былай бир, орусча айтсакъ, извращать этерге кюрешиб, сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ол бетде кёргюзтюрге кюрешген. Олду. Былай айталла. Мухаммадны нек бермегенле, дейди, Бану Хишам да, Бану Хашим да, Бану Мутталиб да, дейди. Хотя ийнанмай эдиле, дейди, Мухаммадха, дейди. Ол аны кёргюзтеди, дейди, Мухаммад алейхиссалату уассалам былагъа айтханды да, дейди, къарыу алсакъ, сиз баш боллукъсуз Меккада дегенди да, дейди. Баш боллукъсуз дегенди да. Сора, дейди, была аны ючюн деб, Мухаммад алейхиссалату уассаламны билек болгъанла, дейди. Мухаммад алейхиссалату уассаламны ёлтюртюрге къоймагъанла деб, алай айтады. А немеге къара, Абу Талибни сёзю не дейди? Айтылгъан китаб, айтхан сёзю, кертиси да къурт ашаб кетген эсе, кесигизге келигиз деген бу. А ол айтхан зат терс эсе, Мухаммад береме сизге деген. Береме деген сизге. Алыгъыз, дейди. Сюйгенигизни этигиз деген Мухаммад алейхиссалату уассаламгъа. Алай адам рисковать этерликми эди, если Файгъамбар алейхиссаламны лидерлигине араларында ышаныб туруб, сора ол лидер аллына элтирик деген адам биринчи кесини джанын бериб да, аны этгенден эсе, даже коммунистлени заманында затда да за Ленина, за Сталина деб ёлюб тургъанла адамла барыб, не билейим, ийнанмагъанлай, ахыратха джукъгъа да ийнанмагъанлай. Потому что идеологический личность, вождь ол болгъан себебли, ол джашасын, мен ёлейим деген магъана. Даже безбожникледе да, многобожникледе да барды ол затла, джамагъат. А былада да Файгъамбар алейхиссалату уассалам бла договор этгенле, зат дегени, бу орну джокъду алайда. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны эм бек къыйнагъан да Бану Хашим бла Бану Мутталиб болгъанла кеслери. Амма башха миллет къол узата тебрегенде, огъай, башхагъа тийдирлик тюлбюз деб. Сёз ючюн, бизде бир-бирледе, Кавказ миллетде да чыгъыб къалады алай къылыкъла, сёз ючюн. Кесибизники терс болду эсе, башха миллет десе, огъай, башха миллетге тийдирип кетген эсе, андан эсе аман болса да кесибизники болсун деб алай ийнанабыз да, сёз ючюн. Ол себебден Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа неме этгенлери бла, муслиманланы сабырлыкъларын ангылайбыз биз, сёз ючюн да. Муслиманла нек сабыр этгенле? Аллах ючюн. Аллахха джууукълашыр ючюн, Аллахха бойсунур ючюн. Не рысхы, не власть, не джукъ болмагъанды да. Аллах Таала не деген эсе, былай боллукъ десе, анга сагъыш этгенле. Былай боллукъду, инджилген этерик десе, инджилгенликге хазыр болгъанла. Муну аллында Хаббаб ибн Аратныкъын хапарын айтханлай. Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа келиб, бу къызгъан тишле бла санына кюн сайын иеси чанчыб тургъанда, айтхан эди, дейди, Аллахдан бир тиле, дейди, чыдаялмайма, дейди, муну деб алай айтады. Ол сагъатда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам не деген эди? Тохта, биз революция эте турабыз, сабырлыкъ эт, неме, революциягъа сенича адамла керек болурла зат дегенде, мышление, мыйы бир тюрлю ишлейди революционерлени. Сёз ючюн, ма Ленинни революциясына къарагъыз. Ёлюгюз анчы деб айтмагъанды да, сёз ючюн. Ёлюгюз деб айтмайды да, наоборот, переворот этейик, неме этейик, властьны къолубузгъа алайыкъ деб болмагъан. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам не дейди? Джууабы не болгъан? Сизге дери келгенле, дейди. Сен не кёргенсе, дейди. Сизге дери келгенлени, дейди, башындан мычхы бла кесиб, дейди, эки тёнгек айыргъан сагъатда да чыдагъан экенле, сабырлыкъ этгенле деб, алай айтады. Сора алай заман келликди, дейди, биреулен, дейди, Багдаддан Хаджилик къылгъан сагъатда бир тиширыу бёрюден, сабанчыкъдан къоркъурукъ тюлдю. Неда башха риуаятлада, биреулен, дейди, Меккадан Багдадха баргъан сагъатда Аллахдан сора башха къоркъур заты боллукъ тюлдю деб, аны айтады. Ол себебден былайда муслиманланы сабырлыкълары хо ангыланады. Была Файгъамбарыбыз алейхиссалам айтханды, сабыр этгенле динлери ючюн. О бирлери уа дерикдиле. О бирлери нек къыйнагъанла кеслерин Файгъамбар алейхиссалату уассалам ючюн? Нек къыйнагъанла? 3 джылны мушрикле не сатыу, не алыу, не баш эталмагъанлай десенг, о бири мушриклени алларында бетлерин тас этмез ючюн. Олду. Этген зат барысы ол болгъан. О бири арабланы алларында бетлерин тас этмез ючюн. Была къачан эсе да кеслерини адамларын сатхан эдиле деб айтдыртмаз ючюн. Адетлери болгъанды, кючлю къылыкълары болгъанды. Эсигизге тюшюрюгюз Абу Суфьянны. Абу Суфьян Гераклгъа тюбеген сагъатында Геракл соргъан экен да Абу Суфьяннга, Файгъамбар алейхиссалату уассалам соргъан этеди. Къарыусузламы джыйылалла аны къатына, огъесе байламы джыйылалла деген. Айтхан, къарыусузла джыйылалла деген. Аны аталарында файгъамбар болгъанмыды, дейди. Файгъамбарлыкъ барды деб, аллайчыкъ болгъанмыды, дейди. Болмагъанды, дейди. Ичлеринде, дейди, патчах болуб туруб, артда патчахлыгъы кетиб, аллай зат болгъанмыды, дейди. Болмагъанды, дейди. Адамла къошулуб баралла, огъесе аз болуб баралла деген. Къошулгъандан къошулуб баралла деген. Сора алай айтханында айтхан этеди. Мен сеннге талай соруу сордум, дейди. Акъыллы адам болгъанды да Геракл энди. Немеге, империягъа оноу этиб тургъан адамла. Айтхан этеди, мен сеннге соруула сордум, дейди. Сен да меннге джууаб бердинг, деген. Сен берген джууабха кёре, дейди, ол файгъамбар, деген. Мен къатында болсам сагъатда, мен аякъларын джууарыкъ эм кесим, деген. Алай айтады. Алай айтады, мен сеннге сордум, дейди. Джарлыламы къошулалла, огъесе байламы къошулалла деб соргъанымда, дейди. Соруугъа эс бёлемисиз, джашла? Джамагъат. Джарлыламы къошулалла, огъесе байламы къошулалла? Власть болгъан джерде кимле болалла, джамагъат? Байлалла. Хыйла бла, не бла, не, кеси да былай батмагъан байлалла да, любой властха приспособиться этиб баргъанла. Сёз ючюн, аллай бир талантлары болгъан адамла джыйылалла. Сора айтхан этеди, джарлыламы джыйылалла, огъесе байламы джыйылалла, дейди. Айтады, джарлыла джыйылалла деб айтдынг, дейди. Аны кибик файгъамбарла биринчи чыкъсала, джарлыла болады къатларында, деген. Аталарында файгъамбар болгъан эшитгенмисиз, дейди. Аталары деген атасына атасы да файгъамбар зат деген. Ансы къарт атасы Ибрахим алейхиссалату уассалам файгъамбар болгъан, Исмаил алейхиссалам файгъамбар болгъан. Аны юсюнден бармай сёз. Джууукъ немеликде. Сора айтады, огъай, дейди. Файгъамбар барды деб айтханынг болса, дейди, атасыны, аталарыны немесине, къылыгъына тартады деб алай сагъыш этерге эм, дейди. Ичлеринде бий болгъан, байлыкъ болгъан, къайдам, башчы болгъан зат болгъанмыды, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юзюнде дегенде, огъай, болмагъанды, болгъанла, оноучула болгъанла. Амма саулай Къурейшге тамадалыкъ этмегенле Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны аталары. Ол сагъатда айтады, огъай, болмагъанды дегенде, болгъанды деб айтсанг, аталарыны башчылыгъын ызына къайтарыргъа излейди деб алай сагъыш этерге эм, дейди. Сора соргъан эм мен сеннге, дейди, къошулуб барады санлары, огъесе къорабмы барады дегенимде, къошулуб барады деб алай айтдынг, дейди. Къораб барады десенг, къошулуб барады дегени, файгъамбарланы ишлери алайды, дейди. Алларына не тюрлю зат, не къыйынлыкъ джетсе да, къошулгъандан къошулуб баргъан болмаса, кем болмайды деб алай айтады. Мен аны къатында болсам, дейди, бусагъатда мен аны аякъларын джууарыкъ эм деб алай айтады. Сора Абу Суфьян ачыуланады да, къатындагъыгъа айтады. Сен немеге къара, ол кеслерини тутуб тургъанлары да, ол немесин, кесини уровенин, айтыргъа, статусунму дейик, сёз ючюн, орусча айтсакъ. Аны ючюн джан бергенле, джамагъат. Аны ючюн да этмезлик затларын этген этгенле. Сора не дейди? Меннге, дейди, Къурейш алдаукъчуду деб атымы алдаукъгъа чыгъарыкъ болмагъа эди дегенде, мен алдагъан этерге эм алайда дегенди. Немеге, Гераклны алдагъан этерге эм дегенде. Амма алдагъанымы эшитиб, дейди, Къурейш хапарымы эшитсе, мени атымы ётюрюкчюге чыгъарады деб къоркъгъандан тюзюн айтханма, дейди. Мушрикле сагъыш этелле, ангылаб этиб тургъанла ол сагъатда ол затха. Бусагъатда муслиманлагъа къара, сёз ючюн. Муслиманлагъа не честь, не достоинство, орусча айтханда, алдагъан сагъатда не къызармайды. Адамгъа ётюрюк сёлешген сагъатда сагъыш да этмейди. Ещё кеси ийнаннганнга да, кеси алдагъаннга да ийнаныб, ол бирин да ийнандырыргъа излейди. Бу нени кёргюзгенлик, джамагъат? Бу имансызлыкъны кёргюзгенлигиди. Бу ёзексизликни кёргюзгенлигиди. Бу адамны Аллахдан къоркъмагъанын кёргюзгенлигиди. Бу джууаб берлигине сагъыш этмегенлигин кёргюзгенлигиди. Сен айтхан сёзюнг тас болуб бармайды да, ол айтхан сёзге сен этдек иш болса да джууаб берликсе. Быланы да къара, мушриклени, алайда къадалыб тургъанлары, Пайгъамбар алейхиссалам берирге унамай тургъанлары, бетлерин тас этерге къоркъгъандан. Кесин, бетибиз тас болгъандан эсе ач болайыкъ дегенле была. Бану Хашим бла Бану Мутталиб. Алай болгъанлыкъгъа ичлеринде Абу Талиб да кирирге унамагъанды, ол бири да кирирге унамагъанды динге. Экинчиси айтханлары не затды? Муну аллында да айтхан эдик аны. Революция этгенди дейле да Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Муну бир къауум муслиманла да айтыб къоялла, бирин биледи. Революция этген. Пайгъамбар алейхиссалам Меккада революция этгенди дейле. Сёз ючюн. Революцияны ызындан целле барла да. Цель не затды? Миллетни властын тюрлендирген, системаны тюрлендирген. Алайды да, сёз ючюн. Биреуленден сыйыраса да, орнуна кесингикилени саласа. Олду. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны ишинде алай зат болмагъан. Аллахны саламы анга болсун. Революция этерча, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам революция этерик болса, эм биринчи кюнлеринде она Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа аллай предложениела болгъан экенле, орусча айтсакъ да. Не дегенле? Рысхы излей эсенг, рысхы берейик. Власть излей эсенг, власть берейик дегенден сора Ленин алай эселе, къазауат этерикми эди? Николай патчах, сёз ючюн, къазауат этме да, ма рысхыны да сеннге берейим, ма властьны да сен ал, тамада бол да къал десе, огъай, мен сизни ёлтюрмесем боллукъ тюлме деб айтыргъа эди. Огъай. Излегени ол эди. Алды да къойду. Тамада болуб къалды. Власть берилмегенде къазауат келди. Вся власть советам деб къазауат этиб тургъанлары да, лозунглары да ол болгъан. Пайгъамбарыбыз алейхиссалам не дейди? Меннге сизни рысхыгъыз да керек тюлдю дегенди. Сизни орнугъуз да керек тюлдю дегенди. Сизни бийлигигиз да, байлыгъыгъыз да керек тюлдю дейди. Мен сизге Аллахдан эсгертиучюме деген джангыз. Аллахны эсгертгенин тынгылагъыз да, Утба ибн Рабиа айтханлай: «فإن عزه عزكم وذله ذلكم». Аны сыйлыгъы, дейди, сизни сыйыгъыз, дейди. Аны учуз этсегиз, учузлукъ да сизникиди дегенди да. Кёрген экенле акъыллары Пайгъамбар алейхиссаламны иши къайры баргъанын. Сора андан сора къыйналгъанларына, рысхы излеген адамлагъа къарасанг, сёз ючюн. Рысхы излеген адам хиджра этген сагъатында, алайда ол немеде, 3 джылны санкциялада турсала, блокадада. Андан сора да хиджра этген сагъатларында не юйю, не бир заты, не бачхасы, не малы, бир зат къоймайын, къоюб кетгенле да. Революция этерге да алай этеди. Ол этерге излеген джеринде туруб турады да, сёз ючюн. Бир затха санамагъанла, дейди. Не юйюн, не бир затын къоймагъанлай, Мединагъа кёчюб кетген. Не ючюн? Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бла болур ючюн. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бла биргесине болгъанны багъасын была дуниягъа да ауушдурмагъанла, джамагъат. Муну ангылаялмайды да, ийнанмагъан адам ангыламайды муну. Ангыламагъан, ийнанмагъан адам кяфырлыгъына кёре сагъыш этеди. Кесини ангысына кёре сагъыш этеди. Амма джюрек ачылгъанны магъанасын билмеген, ма аллай акъыл-текил затланы адамланы эслерине сугъаргъа излеген этеди. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, Хунейнде мушрикледен уллу трофейле келгенден сора, тюеле да, къойла да, рысхы да, алтын да, кюмюшню да санагъанларында, демек, къанатир дейле. Къинтарла, сёз ючюн, немеле, уллу сауутла барла да. Уллу сауутла бла алтын, кюмюш болгъан алларына келген Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны. Пайгъамбарыбыз алейхиссалам не этеди алай келгенде, не этген эди? Немеге, Омар, сен мен бла къазауат этгенсе, сен кёбдю къыйынынг. Али, сен бла ёмюрюмню къатында келиб тургъанса, сени да къыйынынг кёбдю. Абу Бакр, сен да мени кёчген сагъатда биргеме сен болгъанса, сени да къыйынынг кёбдю. Сеннге тюшерге керекди, зат деб алаймы юлешген? Революционерлегеми юлешген Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам? Былай алыб къарасакъ, кимге юлешгенди рысхыны? Абу, немеге, Абу Суфьяннга, аны ол бир джашына, аны ол бир джашына, дагъыда бирисине. Основной ол диннге айланыргъа излей тургъанлагъа чачхан болгъан барысы. Сора бир къауумлары сагъыш этедиле, сахабаланы бир къауумлары айтхан этеди. Бизни, дейди, къылычларыбызда быланы къанлары энтда кебмегенди, дейди. Тюшген затны былагъа нек чачады Пайгъамбар алейхиссалам деб алай айтады. Нек чачылады былагъа, дейди. Энди шайтан да кириб къалады да бирле адамлагъа. Кириб къалгъанда, сагъышларына келгенде, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Мединадан, мединачыладан талай адам келечи болуб келелле. Аланы атлары бла. Айталла: «Эй Аллахны келечиси, — дейди, — мединачыланы, — дейди, — бир кесек кёллери аман болуб турады, — дейди. — Айталла, — дейди, — быланы къанлары бизни къылычларыбызда энтда кебмей турады. Былагъа Пайгъамбар алейхиссалам нек чачады, — дейди, — болгъан затны, — дейди. — Нек береди?» — дейди. Сора Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: «Алаймы айталла мединачыла?» — дейди. «Алай айталла», — дейди. «Джый мединачыланы бир джерге», — дейди, алай айтады. Джыялла, барады. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: Неди хапарла, дейди, меннге келген, дейди. Мединачыланы, дейди. ألم تكونوا ضلالا فهداكم الله بي. Сиз аджашыб турмаймы эдигиз, дейди, алгъын. Ташлагъа, агъачлагъа къуллукъ этиб турмаймы эдигиз сиз, дейди. Мени бла Аллах тюз джолгъа салмадымы сизни, дейди Аллах Тагъала. Мени юсюм бла салмадымы Аллах сизни тюз джолгъа, дейди. Алайды, дейле. ألم تكونوا فقراء فأغناكم الله بي. Ал, сиз джарлыла болуб тургъанлайыгъызгъа, мени бла бай этмедими Аллах сизни, дейди. Мени юсюм бла, дейди. Мени ызымдан келгенчи бай болмадыгъызмы, дейди. بلى يا رسول الله. Тюз айтаса, Аллахны келечиси, дейди. ألم تكونوا أعداء فألف قلوبكم بي. Сиз, дейди, джаула болуб турмаймы эдигиз бир-биригиз бла, дейди. Бир тюе амалтын, дейди, 40 джылны къазауат этгенсиз бир-биригиз бла, дейди. Мени бла Аллах Тагъала къарнаш этмедими бир-биригизге, дейди. Хоу, тюз айтаса, Аллах Тагъаланы келечиси, дейди. Къара, шайтан къалай кирге излеген. Кескинлик къалай кёргюзтеди, затны къалай болгъанда, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Уллу затны кёре тургъанлайынга, гитче затчыкъны юсю бла аны кёзюнг джабаргъа джарамайды. Аллах берген игиликлени кёбюсюн кёре тургъанлайынга, гитче затчыкъны юсюнде Аллахха кёлю къалыргъа джарамайды, джамагъат. Ол да Аллах. Аллах Тагъала сеннге энди-энди ниъматларын бериб тургъанлай, сен сюймеген бир затчыкъ болгъанлай, неге этди Аллах меннге деб алай башлайбыз, сёз ючюн. Сора айтады, къалай сагъыш этесиз дегенде, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: была, дейди, рысхы бла кетиб, сиз да файгъамбар бла кетсегиз деген. Была, дейди, рысхы бла кетиб, дейди, сиз да файгъамбар бла къайтсагъыз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол сагъатда джылайла, дейди, была. Разыбыз, дейди, Аллах бизге берген юлюшге разыбыз. Ол юлюшге биз разыбыз, деб алай айтады. Файгъамбарны багъасы бармы, джамагъат? Не? Файгъамбарыбыз алейхиссаламны багъасына ёч сала билликмиди адам? Ийнан, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къатында бир сагъатны олтуруб кетген багъасы дуниядан, дунияда не бар эсе барындан да сюйюмлюдю. Нек десенг, джюрегинги Аллах ачхан этеди. Ол сени джаратханнга джюрегинги ачхан адам, сеннге аны багъа берирге мадар джокъду. Сахабаланы къоркъгъанлары не болгъанды? Мединачыла. Былагъа меккачыла бек айланнган, не эсе да Файгъамбар алейхиссалам рысхыны да былагъа бериб, кеси да анда къалыб кетеди деб къоркъгъанла. Меккада къалыб кетеди деб къоркъгъандан. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, мен сизни бла къаллыкъма дегенде, ол сагъатда айталла, Аллах бизге берген юлюш бла биз разыбыз деб алай айталла. Алай айтханда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار, дейди. Эй Аллах Тагъала, сен джазыкъсын ансарланы, мединачыланы, аладан туугъанланы, эм да аладан туугъанланы, дейди. Юч джюзюгюне Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам дуа этеди. Аллахны саламы анга болсун. Революционерле не этерге келди? Сен бизни использовать этиб, бизни врагларыбызгъа чачханса хар затны дерге келди, сёз ючюн. Аны хауасын ангылаялмайла была не болгъан. Ол иманны хауасы, татыуу не болгъан, была ангылаялмайла. Иман джюрекге киргинчи ангылаяллыкъ тюлдю адам ол затны. Ол себебден аны ол дыгалас этгенлери, Файгъамбар алейхиссалам алайда экономический революция болгъанды, аланы къолларына рысхыны бери сыйырыб, кеслери анга ие болуб, зат дегени, Рустумгъа баргъанда да ол немени айтхан эдик да, эсигизде эсе. Аллахумма салли ала Рубъи ибн Амир Рустумгъа баргъан сагъатында ол байлыкъланы, немелени кёргенде, деб, былай хыликке этгенди да, ой, деб. Ол башларын да анга ийиб, Рустумгъа баш сеждеге, рукугъа барыб тургъанла да, бу кетгинчи. Башларын ийиб, кёлтюрмей тургъанла. Сора айтханды, биз сизге иги сагъыш этиб тура эдик деген. Сизни юсюнден иги сагъыш этиб тура эдик. Сиз, оказывается, бир-биринге къуллукъ этген, дейди. Башыгъызны ким эсе кесинча бирге башыгъызны энгишге ийиб, дейди. Биреуленнге, дейди, къулла болуб турасыз, дейди. Биз, дейди, Аллахха къуллукъ этебиз, дейди. Сора ахырында не дейди? وإن دخلتم الإسلام. Ма сёзню багъасы, къара, джамагъат. وإن دخلتم الإسلام. Сиз, дейди, исламгъа кирсегиз дегенде, перслеге айтады. Сиз, дейди, исламгъа кирсегиз, وتركناكم وأرضكم وأموالكم. Биз сизни къоюб олтурлукъбуз деген. Рысхыгъызны да, джеригизни да, негиз да сизники деген. Не? Хо, Рубъи ибн Амир айтады да. Муну ким ийгенди? Огъай, Файгъамбар тюл, Омар ийген. Омар заманында болады да. Условия къара сен, джамагъат. Сен меннге бир кёргюз бир революционерни, сен, дейди, мен айтханны этме, сеники да барды. Мен тиерик тюлме дегени. Бу тилин, ол сёлеширге излеген тилин ахты бла кесген буду. Быллай сёзле. Не дейле? وإن أسلمتم. Сиз, дейди, исламгъа кирсегиз, дейди, وإن دخلتم الإسلام. Исламгъа кирсенг, дейди, Рустум, дейди. «تركناكم», сизни къоярыкъбыз, дейди, тиерикбиз сизге, дейди. Къайдады завоевательле, немеле, магъана, къайдады бу сёз ючюн? Исламгъа кир, дейди, сеннге киши да кюрешмейди, дейди. Аллахха къуллукъ эт, дейди. Исламгъа кирсегиз, дейди, «تركناكم», сизни къоярыкъбыз, дейди. «وأرضكم», джеригизни да къоярыкъбыз, дейди. «وأموالكم», рысхыгъызны да къоярыкъбыз, дейди. Тиерикбиз джугъугъузгъа, дейди. То есть сиз бизден бирисиз. Биз да сизденбиз. Мурат ол болгъанды. Аллахны сёзюн Аллахны къулларына джетдирген. Сора былайда Аллах Тагъала Къуранда айтады: «نريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين». Биз, дейди, ол къарыусуз адамлагъа игилик этерге излейбиз, дейди, Аллахны джолунда тургъан адамлагъа. Аланы ичлеринден, дейди, биз имамла этерге излейбиз, аланы ичинден биз джерни оноуун этерикле этерге излейбиз, деб Аллах Тагъала айтады. Къарыусуз адамланы, Аллах ючюн деб кесин берген адамланы рысхыны, къара, мени рысхым ючюн чабханла деб айтмайды да, ким Аллах ючюн деб барса, аны айтады. Аллах ючюн деб баргъанлагъа Аллах Тагъала рысхыны да берликди, дейди, Аллах Тагъала башчылыкъны да берликме деб алай айтады. Сахабаланы джангыз бирини сагъышында болгъан эди, сен Римни алыргъа керекди, Римни аллыкъма, мен аны ючюн барама къазауатха десе, алаллыкъ тюлдюле, джамагъат. Неда Персни алама деб барса къазауатха, Персни завоевать этеме деб барса, эталлыкъ тюлдюле. Потому что быланы этген иннетлери Аллах ючюн деб болгъанда, Аллах ачханды былагъа. Амма этген иннетлери дуния ючюн деб болса, ол иннет артына дери бараллыкъ тюл эди. Нек десенг, Халид ибн Валидни эсинге тюшюр. Халид ибн Валид ненча болгъан эди алайда, эсигизде эсе, 10 000 адаммыды, алай бир болгъанла была. 10 000 адам да, андан да кёбмю, азмы, алайын джашдырмайыкъ. 200 000 адамгъа къаршы чыкъгъанды урушха. 200 000 адамгъа къаршы чыкъгъанды Римский империяны немелерине. Ол сагъатда Аллах ючюн да чыкъмаса, чыгъаллыкъмы эди ол алай? Аллахны излемесе. Ёле тебрегенде да не дейди? Мени юсюмде, дейди, бир къараш джер джокъ, дейди. Не садакъ, не да къылыч кесмеген, дейди да. Не садакъ чанчылмагъан, не да къылыч кесмеген, дейди. Мени, дейди, юсюмде къараш джер, бир джер джокъ, дейди. Кесинде, дейди, джаралары барысы да ал джанында, дейди. Сырт джанында бир джарасы болмагъан. Аллах разылыгъы болсун. Болгъан, дейди, ал джанында болгъан. Нек десенг, урушда кирген себебли. Сора ёле тебрегенде айтхан, энди ма, дейди, мени къарыш джакълы бир джерим джокъ, дейди, не къама кесмеген, не да садакъ чанчылмагъан, дейди. Алай болгъанлыкъгъа ма, дейди, къарт тюеча, дейди, немеде, орнунда ёле турама деген. Къарт тюеча, дейди, орнунда ёле турама, дейди. «فلا نامت أعين الجبناء», дейди. Къызбайланы кёзлери джукъламасын деген. Къызбайлыкъ, дейди, аджалны узайтмайды деген. Къызбайлыкъ аджалны узайтмайды, дейди. Алай айтхан, узатмайды аджалны, дейди. Аджал джетсе, ёхтем да кетеди, къызбай да кетеди. Барысы да кетедиле. Ол себебден быланы былай этген ким болгъанды, джамагъат? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам болгъан. Быланы акъыллары революцияды, мюлкню къолубузгъа джыяйыкъ деб барса, ол сагъатда былагъа Аллах Тагъала болушлукъ берлик тюл эди. Быланы болушлукълары Аллахны кючю бла баргъанды. Былагъа келген болушлукъ, Константинопольну ачханлары да, Къытайгъа киргенлери да, джер-джерге кирген сагъатда Аллах Тагъала Къуранда айтханлайына, сиз, дейди, Аллах ючюн деб уруш этсегиз, 100-югюз 200-ню хорларыкъ, дейди да, 1000-игиз 2000-ни хорларыкъ, деб алай айтады. Муну не ючюн айтады? Муну этдирген Аллах кесиди. Аллахны кючю бла болады бу затла. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ол Хунейнни кёзюнде тёгерегинден болгъаны къачыб, юч-тёрт адам къалыб кетген да, Файгъамбарыбыз алейхиссалам къатында ол немеге, уруш асыры къызыугъа кирген сагъатында. Ол сагъатда не этеди? Тартыб алады да, дейди, немеден къумну алыб, «شاهت الوجوه» деб айтхан этеди, дейди. Кёзле джабылсынла, дейди. Кёзле джабылсынла дегенлей, келген аскерледе, дейди, ненча адам бар эсе, къаршы келген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа, барыны да кёзлерине кирген, дейди ол. Барыны да кёзлерине ким киргенди? Аллах Тагъала этдирген. Сора Бадрда да уруш болгъан сагъатда, дейди, Аллах Тагъала айтады да, мингле бла мёлеклени ийгенме, дейди да, Аллах Тагъала. Бадрда тюл, Хунейнде мингле бла мёлекле келгенле, дейди. Мингле бла мёлекле келген сагъатында джараларындан ангылай эдик, дейди. Мёлекденми ёлгенди, огъесе адамны къолунданмы ёлгенди, дейди, адам, дейди. Мёлекни къылычындан кетгенин, дейди, кюйдюрюб, кюйген ыз къоя эди, дейди. Адам къылычдан кетген, дейди, джара ыз къоя эди, деб алай айтады. Быллай затланы ийнанмагъан адам ангыламайды бу. Сора тебрейле, ол аллай политик болгъанды, быллай революционер болгъанды, бийликни башына алыргъа излегенди, кесине ие болургъа излегенди, хар затха барына дегени. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ауушханда 3 метр бла джарым, 4 метр бла джарым бир комнатаны ичинде ауушуп асыралгъанды да, алайда асыралгъанды. Аллахны саламы анга болсун. Ол себепден былайда тохтайыкъ, иншаллах. Келир дерсде эм биринчи хиджра. Меккадан хиджра этгенлери. Къалай хиджра этгенле, эм да къайры хиджра этгенле, Аллах айтса, аны юсюнден сёлеширбиз. Бу айтхан сёзлерибиз барысы неге айтылынады? Хар сёзюнге былай къарап туралла, сёз ючюн, муну, мындан не чыгъарайыкъ? Мындан къалай ётюрюкге бурайыкъ? Зат деген, былай, бир къауумланы талантлары барды анга, ийнан, былай, немеси. Сёз ючюн, айтылгъан зат неге айтылынады? Былайда чыгъып урушха барыргъа керек зат дегенни юсюнден айтылмайды. Айтылгъан не юсюнден айтылынады? Быланы иннетлери дуния болса, Аллах аллай затланы ачарыкъ тюл эди былагъа. Иннетлери революция болса, къалгъан зат болса, иннетлери Аллах болгъанды, Аллах Тагъала была сакъламагъан затланы бергенди. Была акъылларына келмеген затны. Кеслерини кючлерин ангылагъан экенле Хунейнде. Мингле бла баргъанла, была мингле бла. Аллай аскер джыйылмагъанды ары дери. Файгъамбар алейхиссаламны Хунейнде джыйылгъанча аскер ары дери джыйылмагъанды аллай аскер. И туура алайда хорлатыргъа да алайда аздан къалгъанла, джамагъат. Алайда аздан къалгъанда Аллах Тагъала кеси ачады бери джангыдан. Аны кёргюзгенлей, сизни къолугъуздан келген зат джокъду, дейди. Аллах Тагъала къабыл этсе, Аллах Тагъала кеси хар затны кеси тындырады. Ол себепден Аллах Тагъала затны эшитиб, аны эм игиси бла ишлегенледен этсин барыбызны да. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.